Hello ladies and gentlemen, ja się nazywam Niklaus Nicolo Peronini, słynny włoski streamer z Werony, a to jest gra pod tytułem Cuphead. Gra, na którą polowałem tak trochę zawoalowanie od czasu, kiedy zobaczyłem ją na E3 w roku zeszłym, czyli 2016 i teraz mogę ją sobie ograć! To właśnie zrobimy. Także do dzieła, wszystko tu leci na żywo, także na ekranie jest tak zwany overlay. Ale wiecie, to też dowodzi tego, że tu są prawdziwe, żywe emocje i nic tu nie jest grane ani udawane. Także docencie to najlepiej łapką w górę, subskrypcją, poleceniem znajomemu, a na streamie subem, donatem, followem, kliknięciem w lusa, bitsem. Chyba tyle. Dobra. Gra ma taki nietypowy styl graficzny, właśnie bajek amerykańskich z lat 30. I dlatego mi się podoba. I jest taka kwasowa. Once upon a time, in a magical place called Inkwell Isle, there were two brothers named Cuphead and Mugman. They lived without a care under the watchful eye of the wise elder Kettle. Ja wam będę czytał. One day the two boys wandered, wandrowali, to jak po śląsku, far from home, and despite the elder Kettle's many warnings, ended up on the wrong side of the tracks and entered the Devil's Casino. Weszli do diabelskiego kasyna. Inside, Cuphead and Mugman soon found themselves on a winning streak at the craps table. Hot dog! Exclaimed King Dice, the casino's lazy manager. These fellas can't lose. Nice run, boys, laughed a newcomer. The brothers gasped. It was the casino's owner, the devil himself. Diobo. Now, how about we raise the stakes? He suggested with a toothy grin. Nie umiemy po angielsku, to się nauczcie, głupcy. Win one more roll, and all the loot in my casino is yours, the devil bloomed. But if you lose, I'll have your souls. Deal? Cuphead, blinded by easy riches, nodded and grabbed the dice for a throw. Good gosh, Cuphead. No, cried Mugman, for he understood the danger, but it was too late. Snake eyes, laughed the devil while slamming the floor. You lose! The brothers trembled in fear as he loomed over them. Now, about those souls, the brothers pleaded for their very lives. There must be another way to repay you, Mugman stammered. Yes, please, Mr. Cuphead added. Perhaps there is, the devil snickered, pulling out a parchment. I have here a list of my runaway debtors. Collect their souls for me, and I just might pardon you two mugs. Now get going, the devil roared, kicking the boys out most rudely. You have till midnight tomorrow. And nie ma time. To collect every one of these souls, otherwise I'll be the one collecting yours. Cuphead and Mugman were terribly frightened and ran away as fast as they could. Come on, Mug, panted Cuphead. We have to find the elder Kettle. He'll know what to do. I szukamy dusz ludzkich i dzięki za ludca. Można klikać. Nie regulujcie odbiorników. To tak ma być. What a fine pickle you boys have gotten yourselves into. A uważaj już. I know you don't want to pawns of the devil, but if you refuse, can't bear to imagine your fates. You must play along for now, collect those contracts, and you'd best be ready for some nasty business. Your debtor friends won't be very friendly once you confront them. In fact, I expect they'll transform into terrible beasts. Take this potion, so they won't hang you out to dry. It will give you the most remarkable magical abilities. Now go to my writing desk and use the mystical inkwell there. You need to prepare yourself for a scrap. Ja. Tak się łazi. Tak się skacze. Tak się szczelo z palca. Bez sprośnych skojarzeń. Tak się robi przyszprintowanie. Dobra. Co ja mam zrobić, ale... Aha, mam iść, dobra. A jak mam tam iść? A mnie idzie iść.
A, tutorial mam wejść, dobra. Hold down to crouch. A wtedy nie idzie łazić, ale... Jump. Dash. Descent. Okej. Shoot. Lock. C? Hold to stay in place. Aha! Dobra, czaję. Czekajcie. No. Ta gra to nie dla dzieci jest. Nie, dlatego Michał musisz wyjść. Jesteś mentalnym bobasem, nie nadajesz się. Paris Lab, press jump while airborne to nullify, nie znam takiego. Chyba wyzerować, w sensie, że zniszczyć. The pink objects. A! Jest taki slap. Kurde. A co mi to daje w zasadzie? Aha. One mi jakiegoś supermetera ładują. Ale, zaraz. Bo ja muszę tam wskoczyć, ale już mam problem. Slapuję tego. A, dobra. O to chodziło. Mówił po... Mam na niego wskoczyć? Jak? Mam mu wskoczyć na głowę? Nie. Jaki kwas. Ja pierdolę. X-move. Woo. One super meter card. To tą kartę widzę. Coins, collect them to purchase items from a shop. Ty, to dobre jest. Dobra, dziadu parchaty. Dobrze poszedłem? Hello there! Hi fellas, look like you're in for it now, eh? Well, I used to be the same old way, always getting into trouble. Running, jumping, shooting. But now I prefer just strolling around and going to the pictures. But hey, let me give you a hand, take these. You receive 3 golden coins. Yes. Shop. Tu jest jakiś kurde... The root pack in a botanic panic. Difficulty. Lol, o co tu łazi? O kurwa, co wie kartofel! I oto dupia! Ja pierdzielę. Jak to trudne jest, ej. A! Gin, człowieku kartoflu! O, jak się aż tak potar poliki! O kuwa, człowiek marekwia! Jo to dupcia!
kasa! Szczylo z promienia. Jak on świruje pawiana. A! Nie, człowieku Marekwiu! Nie strzelaj, nie! Jest teraz. Musimy to zrobić. Muszę to zrobić. Kwestia przyzwyczaić się do sterowania, bo się trochę myli czasem skok z tymi. Ja. Super atakiem, o właśnie. I ciul. I no mi się wszystkie zużyły teraz. To tyle dobre, że one nie umią... A! Ale się zdupił. Nie! Kurde, dałem się zapędzić. Knockout! Zabił człowieka Marekwia. A brand new record, Great D. Po angielsku streamy? Po co po angielsku streamy robić? Yeah! Remember, only a regular battle will let you collect the Adeptus Souls contract. Now scram. I confirm. Muszę jeszcze odpalić jedną rzecz. Great D like dupa. No Great D. Na razie mi się mega podoba. To są idealnie moje klimaty, ja właśnie tego oczekiwałem. Kwasowości. Kurde, regulatora kwasowości. Jak tu jest kwasowo. Co to jest? Forest Follies, Run and Gun. To jest trochę ma konstrukcję jak w Raymanie. Że się wiecie. Że się... O! Że się biegało i się różne robiło po drodze takie bajerasy. Kurde, na tym się idzie skuć. A! Kurde bele. Jaki pyrdek tam łazi. A to jest roślina z Mario. O, ten wysrywa coś. Jaki kurde zwyrol. Nie, jak mnie tego. Jaki typ w ogóle z dołu mnie bajsnął. O jest. Ty mały, idź się skryj, kurde. Jaki gość! Sraluchu.
Nowhere to run, nowhere to go. This forest is your foe. Jest Seros, jest Seros, jest Seros, jest Seros. Jest Seros. Dzięki za ludca naruciakowego. Ach! Z boksa. A dobra. No chyba kurde nie wyszło. Boks był 2 razy Z. Jest Seros. 40 minut się męczyłeś, Sherman. Wierzę. Ue, to sterowanie jest takie średnio wygodne. Uciekaj! Jakieś piguły gwałtu. Pop! Jakie kurde? Ej, uważaj. O, dobra. Nie! O fuck! Co to było? Żołądź! Aaaa, kurwa! Here goes! To jak ten bez mała. Meat Boy. Fuck. No trudne, bo się kurde szybko ginie. A! What? Jak ja tam miałem skoczyć na podwórku? Ale już byłem bliżej. Tu se dałem wziąć HP, to już. A, dasz. No ja. No ja. Tam był pan Miszuk. Cześć, jestem pan Miszuk. Gdzie tego? Hapacza dzidy. O nie! Jeszcze raz ja to przejdę. Ja to przejdę. W mordę jebany. Przepraszam, już mi film zdemonetyzują. Ja to przejdę. Ja to naprawdę... O Jezus, scena! Halo! Scena mi się przestawiła. Klikłem tu niechcący.
Dobra, chcę zginąć. Jest teraz. You're up! Nasiona szatana. Nie ma chapania. Lol, jak to naprowadzające. Kurwiorze. Dobra, spróbujemy coś innego. Za bardzo poskakałem na końcu. Pork Emporium. Great coverage without damage. Aim backwards for maximum range. Smoke bomb. You will not take a damage during dash. Aha, dodaje życie, ale zabiera moc ataku. Nie wiem, czy to się kali, czy to się werci. A kupię. Dobra, knurze. Bye bye. You got to equip those new purchases if you want to use them. Look at your equip card, ya bums. A, to już jest wyekwipowane, tak? Okej. Co tu mamy inkszego? Ruse of an Ooze. Ej, a tam jest simple i regular. Here's a real high-class bout. Now go! Co on robi? Nadęło go. O ty kurde! Kek? Jaki świeżak! LOL! Ej, nie mogłem go walnąć, kurde. Nie! No właśnie, mogłem, kurde. Ale zwaliłem. Here's a real high-class bout. Here goes.
taki fajny, ucieszony na początku. Kek. Kurwa, mogłem się spodziewać tego. Kurde, grubasie! Ja go zabiję. Ja go muszę zabić. A brawl is surely brewing. It's on. Co ja zrobiłem? Dobra, zmaściłem to. Przestańcie to nazywać torbielą, głupcy. To jest jakaś jagoda, a nie żadna torbiel z wyrole. Kurwa! Przecież wiedziałem, że tak będzie. Czemu więc? Wolałem zginąć. Nie, zjebałem A ten great mega. slam and then some. Now go. Prychnął. Aaaa! Tutaj żre! Odbije się. Nie! Jak źle! Nie, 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 A nie. great slam and then some. Yeah! De. Karwa! No nie! Teraz się odbił jakoś inaczej. Z warzywami A walczył. brawl is surely Tak. brewing. Here goes. De. De. Aciu. No, odbije się. Dobra. No. Kurwa. Nie, nie na niego! Knockout! Dobra.
Borówkarz zamordowany. C-, ale chujowa nota. Papa! Na simple nie było drugiego etapu. Dobra, róbmy na razie na simple, bo mi nawet na simple nie idzie za specjalnie. C jak chujowa. Odpal tą kartę umiejętności. No ale to jest to, nie? No ale to... To co ja mam zrobić? A, o to chodzi, że to na każde osobno. Dobra, czaję. Czaję bazę. Dzięki za ludca z Crossfire'a. Można klikać, a nawet trzeba. What's that? You two want to fly in a plane like I do? Ha! You are not sitting in any cockpit till you study those bullet prints. Aeroplane blueprints. Ja pisałem bullet prints. Blueprint. X shoot rapid fire. Pressing to nullify. Aha. Umia. Kurde, ja przewracam... Sorry, ja scenę przełączam, bo ja tu klikam obok. Okej. Threatening Zeppelin. Siema Chmielu, siema Raul. Here's a real high-class bout. Here goes. O lol. Chcę mnie podnąć. Nie może... Nie! Nie można ze szczelu Niklausu. Już byłem w połowu. Panie... Panie Bożu! Proszę. Kurde. Ty, jak to dobre było.
Uuu. No, kul się! Kurde! Yeah! No nie! This match will get red hot. No nie! Gong. Ona ciśnie z was bekę. Ja, ciul! Karwa. Nie! Fuck you! Wszystko naraz! Ja walę! Nie! Fitness in it. I'm a blimp, you're a wimp. Fuck you. Siema Janu na This bank. match will get red hot. Fuck! Gong. O! Ludzcy widzę porządne. Fajnie mi jebła. You know what to do. Kurde, to maszcze teraz mega. Ja. To dupia. Z maściu. Jest roz. Here's a real high-class bout. Here goes. Here goes our boys. Ja się tak nawet na maturze nie skupiałem. Dobra, wdupia ci. Ja zatrzymam się. Pa! Jada ci w dupić! Ojerona! Nie! Czemu mi HP było?
fuck! No nie! Kurde bele! Good day for a swell battle. Now go! Ja pierdolę. Zdemotyzują ten... Nie, dobra. Muszę się rozdupić. Rozdupcie mnie. Rozdupcie mnie. A brawl is surely brewing. It's on! Nie, kurde, tu nie można tracić. Zabij. Zniszcz mnie. Ukłuj mnie żądłem. Jest teraz. A brawl is surely brewing. And begin! Żądło Boże, dokładnie. O ty kurewo. Przepraszam. Czy ja tam widzę łazoły? Ja idź się nadmij, wydmij. Teraz trzeba uważać. Kurdi bele! Nie, w nią miało być! Ja walę! Nie, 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 nie. Jakie to trudne! A great slam and then some. Now go! A, dobra. A, zjebawszy. A brawl is surely brewing. Z palcem w dupie byś przeszła. Zależy, kto by trzymał palec. Nie, dobra. Jeszcze raz. A great slam and then some.
Here goes. Dawaj, bo trochę gańba. Co ci mam dać, gościu? A co kaman z tymi... Ale mi noga odrętwiała, ja pierdolę. Chuju ty. No, to się już nie uda. Kuleczki malutkie. A! No i takiego małego trafić, hehehe. Here's a real high-class bout. Here goes. He. No nie, tak to nie można. He. Byk Boży. Nie! Zmarnowałeś mi bombę! Kurde! Typie! O, jeszcze zebrałem. Haha, Boże. Zdziry przyszły. Kurczę belę. Fala bomba. Yeah. Yes! Oh! Ty kurde zdziro. O Boże, jakie to jest satysfakcjonujące, masakra. Trochę się czuję jak w Meat Boya jak grałem. Tylko to tak nie męczy wzroku strasznie ordynarnie jak Meat Boy. I generalnie jest fajniejsze. I lepsze. Czekajcie, nie powiedzieliście mi, że tutaj logo Jaroka jest też. Siema Samulelek. Te gwiazdy z Zodiaku. Może tak. Dzięki za ludca. Treetop Trouble. It's on. Matanja!
Matania Anja. Co to są za skakacze? Dziękuję ci za sub... What the fuck? Dzięcio dubie. Jaka faza. O ludzie. O kurwa. Nie mogę tego... Fuck! Kulają się. No dobra. Jakieś biny. Ej, w połowie byłem. Woody Woodpecker, ja tylko dopiszę subka tutaj. Dzięki pięknie za suba, polecam się na przyszłość. Został ostatni dzień. Ostatni dzień na subie za pół ceny chyba. Także ktoś jeszcze nie osubnął, to jest mega dobry moment. A na YouTubie to jest dobry moment o łapkę w górę, wiadomo, i powiedzenie: patrz, jaki fajny materiał Niklas nagrał z jakiej fajnej gry. Też taką chcemy. Dobra, panie Woody Woodpecker. Problemem jest to, że mi się po prostu mylą klawisze. Ja dostaję tak zwanego ciulca. Dajcie Niklausu grać! Że graj na padzie, może mi kup pada, mądralo. Graj na padzie, kup mi pada, no. Fuck! Jaki nosacz, kurde! Patrzcie, nosacz drzewiacz! Normalny nosacz Polak. Tylko że nie małpa. I ma warstwy jak cebula. Kurde, muszę cię zgładzić. O Jezu. O nie. Polaki nosacze. A byłem ledwo za połową, a niby tyle dalej. Jest Ceros, jest Ceros. Ej, to by może szło ten. Jakoś tak. Kurwa. No nie, dobra. Ale dzisiaj są ludzcy bogate. Trzeba klikać. Ej, a tego Woody'ego Woodpeckera to się da jakoś, kurde, postrzelać? Nie! Nie! Kurwa. Sacre bleu w dupę! Prosto w niego się wkładałem. Fuck. Chodź tu. To jest nosacz Polak. You're up.
kopruchu. Dobra, nosacze Polaki. Brzdęk. Wiem, że taki exploit zrobimy. LOL, poważnie. Poważnie. Nie. Masakracja, kurde balans. Nie pojedziesz tą windą, odbijaj różowe kulki. Te kulki? No ale... Ale to trzeba, kurde, ja na tym więcej HP jeszcze stracę. No widzisz, no! Kurde Arwaja, twoje rady! Ty mi życzysz. Jak baba. Czekaj, chodź tu. Muszę cię slap. Dobra, nie chcę już żyć. Te różowe co wypływają Polaki nosacze. Jest teraz, ja to muszę przejść. Ja to przeleza, chobyś się miał, nie wiem. Chobyś się miał. Ze złonacyć. No, panu dzięciołu! Plik. Dobra. Przejebana sprawa. Ogółem. Co to jest pulik? Pulok? Pulok znaczy, no ciulsko. Now go! Ciulsko. A ciulsko to jest dydek. To jest dydek, normalnie, regularnie. A co to jest dydek? No to jest lelo, no. No lelo, no. Normalne lelo chopskie, no. Damskiego powiedziałbym, że nie ma, ale niestety jest. Dobra, chcę zginąć. Kurde, ja to przeleza. Now go! Panie! Panie, nie obrażaj pan. Ja pana nie obrażałem byłem. Się wjebał na mnie. Karwasz, barabasz! Kurde, nie zagadujcie mnie, ja jestem teraz zajęty. Nie widzicie, że ja walczę w kurde świecie pełnym właśnie tego. Ja nie umia. Nie umia.
No, za bardzo przywykłem do casualowych FPS-ów dla dzieci typu PUBG. Karty dla dzieci, strzelanki do dzieci, wszystko do dzieci. Jaki chujas, przepraszam. Jak się posłużyłem wulgarnym terminem. No nie, no really. Tu nie idzie, to jest o tyle trudne, że tu nie idzie nigdzie w trakcie gry. Dlaczego piątek abstynencki? No bo ja nie piję. Ja pie... Na YouTubie se przewiniecie. Aby tyle. A teraz speedrun. Razery, klikać, nie gadać. It's on. Das ist aber unmöglich. Zagapiłem się na razy razera. Nie, nie, tak nie idzie ginąć. Dobra, wiecie co? Spróbujemy sobie inną mapę po prostu, żeby nie doszło do zmęczenia do zmęczenia materiału, bo się zdenerwuję i już do tego nie wrócę. What you looking at? My chip, huh? It's not my fault. I've been busy fighting off those casino debtors. Now I gotta save up to have my blight fixed. So help me, I wish someone would not pass that king dice one. Dobra. Co to za busy? Floral Fury. Good day for a swell night. Fucking hell. Go. Jaki fiflak, ty! Ale on ino po gębie. Ja pier... O, bez jaj. What the fuck? What the fuck? Jaki kurde gość? No nie! Was chyba powaliło. I tego jeszcze nie idzie zestrzelić. The fuck? Mnie głowa rozbolała. Too much acid. Siema Lotrok. A great slam and then some. You're up. Flamenenza. Ja, ciulej sam, ciulej. Ja szczelce orzecha.
klank w ogóle. Boo, ja. Fuck! No no, hopie. Yeah. Co to jest? Co to ma być? Kurde mele! What the fuck? Yeah. Ale byłem blisko. Fools who attempt to fight this will live with allergic rhinitis. A brawl is surely brewing. You're up. Kurde! Spadłem. Nie! Scena! Przepraszam! Kurde, mi się ta scena przełącza. Bo ja mam na numerycznej sceny i... Pani dźwięki. Ja orzechy. Proszę nie. Nie lubię orzechów. Ja, a tu jest koop jakiś chyba. On ci wywala. Zaraz kachol. Na. Co to kurde jest? To muszę rozdupić. Nie! Pana nie! Yes! Knockout. Great C-, czyli ciulaty z minusem. Ciulaty z minusem. Czyli, że dobrze. Dobra, wracam się do tamtych jeszcze. To co było? A to było to. Dobra, jeszcze raz można spróbować. Już mi nie idzie. Fuck you! Kill shit. Jak się ze mnie zdałem. Masakra. No kurwa! Ja przepraszam za wszystkie wulgaryzmy, ale zrozumcie mnie. Zjem se ciasteczko.
Niklaus grający w nią jest dziwny? Czemu? Normalny. Skupiony. The Die House. Brzmi zajebiście. Mr. King Dice, I'm the gamest in the land. I never play nice, I'm the devil's right-hand man. I can't let you pass, cause you ain't done everything. Look what the cat dragged in. Those contracts, come on, bring them to the king. You think you are just gonna ankle and over to next aisle? Well, that ain't how it works, genius. You ain't going nowhere till you're finished up here. That means giving them debtors their medicine, all of them. Now scram! Don't mess with King Dice. Don't mess with me. Skłanczujemy. Mr. King Dice, he just what I say. The Skłancz, devil skłancz. has his price, and I'll make sure you pay. I don't have time to mess around. No niestety. And I hope you. Nie mogę. Niklausu nie możnu. Na drugą wyspu. To my robili. A ty już jesteś zadowolony? Okej. Pan Pieniążek. Chrumpf. I'll be a monkey's uncle if I'm putting my mola in a bank. Mola. For all I know, the devil probably controls the place too. A to oczywiste, że diabeł kontroluje banki, tak samo jest na świecie. They'll never get a hold of my gold if I spread it all around. And if some Joe happens to find a coin or two, good for him. That's what I say. Harumph. To jest pan Pieniążek, wiecie jaki on jest rzadki? On się prawie nie pojawia nigdzie. Nigdy. Dzięki za Luca, super nowego. Clip Joint Calamity. Przeździęcioła, no wiem, no, a nie umiem. Here's a real high-class bout. And begin! Co wiek Rapitouza? Nawet dwie. The fuck? Pug. No nie, ej! What the fuck? Jak ja mam? Nie, bez jaj. Fuck! LOL! No! Ty, ale to było trudne. To było trudne. D+. Ty jak dobrze! Gra bardziej dla dzieci. LOL, to nie jest gra dla dzieci. No elo, panie Pieniążek.
kurde, jak dobrze, Niklaus, dobrze. A przecież tu nic nie ma. W ogóle ten Cuphead jaki ma uśmiech taki. Ej, w sumie ten most wybudował tak trochę niepotrzebnie tutaj. Chociaż nie, tu do rybki mogę dojść. Be gone, spirits! Oh wait, you are real! I was about to hit you with parry move. That's how you deal with ghosts around here. Only a nitwit tries shooting someone who ain't really there. Speaking of not being places, would you fellas mind moving on? You are spooking the fish. Mausoleum Lenina? Here's a real high-class bout. Now go! A great slam and then some. And begin! What's going on? A brawl is surely brewing. Now go! A great slam and then some. You're up! Ale jak go dobrze sparować, This match parówkarze? will get red hot. And begin! Po tymu. This match will get red hot. And begin! Jeszcze raz. Good day for a swell battle. You're up! No. To jest jakieś wybiórcze. To jest jakieś Here's a wybiórcze. real high-class bout. You're up! Dobra, słuchajcie. Ja sobie tu zatrzymam nagrywanie. Będzie odcinek numer 2, w którym ja to przejdę. I dzięki za uwagę, zostawcie łapkę i widzimy się w kolejnym.